Lagi ngapo kamu? Di ini, Kak. Nah, kan? Wong tu biaso keres yang disiram, ini ngapo kau nyiram ke aku ini? Apo fungsinyo? Kak, kito ni geng preman, kato Bang Amir. Senjato kito harus dibersihin galo. Kito ni preman, bukan tukang bersih-bersih pinggir jalan. Terus tu ngapo sepatu aku kau siram jugo? Nah, Bang, hebat kamu sekarang, eh, sudah, eh. Sudah-sudahlah, Yan, Mo. Ya, tapi kan bukan itu, Kak Pian yang butuh itu, Bang. Betul. Aku ngomong ke apo emang? Apo sih? Kau itu apo? Kau itu apo? Sudahlah kamu. Kamu berduo kan yang maling duit musola? Wah, idak, Bang, idak, Bang, demi Allah, Bang. Idak, inilah idak, Bang. Aku, kami yang jahat sih. Walaupun itu, Bang, ke musola, ke musola, dak pernah maling kotak. Dak pernah maling kotak amal, Bang. Maling apo? Sendal, sendal kami ambil. Kan kato Bang Amir, tinggalke yang jelek. Nah, ambil yang baiknya. Oh, pokoknya ini keterlaluan nian, kejahatan sikok ini. Masa duit musola diambil? Nah, Bang, aku tahu itu. Bang, caknyo, Bang, eh, rombongan yang duo jadul. Duo jadul nih, Bang. Asli, Bang. Apa? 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 Jadilah, Bang. Yo, kami jingok dio. Dio gotong-gotong kotak amal, Bang, berlari-lari. Di mano dio sekarang? Dio biaso mangkal di warung kopi, Bang. Idak lagi di Paret. Idak lagi di Paret. Lah habis cebongnyo. Oke, siap. Kito cari, Bang. Kito cari. Dak biso terimo dio ini. Mano tu, Bang? Bos, oi, idak sia-sia gawe kito. Oi, oh, jaket aku. Kau buang mano kotak? Eh, tenang, katek yang tahu. Woi, woi, woi. Woi, bukan, bukan. Woi. Anak ajaib. Bukan, itu Joshua, Joshua. Lah lamo. Kami ado jaket baru nah. Nah, wong katek. Sudahlah. Kami jingok pakai mato kepala kami dewek. Ngapo, ngapo, ngapo? Eh, ngomong tu jelas, ngomong tu jelas, ngomong tu jelas. Ngomong jelas-jelas. Kamu jangan basing-basing, kamu beli jaket. Jauh dikit, kamu pakai. Kamu begaya, nah, tapi hasil maling. Nah, kocek. Cek. Dak pacak ngindar lagi kamu. Iya. Kasih bukti, CCTV-nyo ado. Kamu nak ngaku apo ku pecah ke rahang ini? Ah. Nah, kita bekawan. Oi, kami tu dak ado ngambek, minjem bae. Kami beli inilah. Idak. Mano hati nurani kamu, kamu ngambek kotak amal, kan kami kan duit kan dak di kami lagi, cuman kami cuma jaket. Bagus jugo, bagus jugo. Bagus, eh. Apo? Coba lihat. Cak ini be, daripada kami perkara ke wong kampung, eh. Ini duit tutup mulutnyo, eh. Kami ambek hasilnyo, eh. Eh. Kami diam. Daripada kami ribut. Eh. Diam. Ado-ado bae kelakuan manusio di dunio ini. Caro nyari duit cepet dan dak galak begawe. Masih bae dilakuke. Pecak idak takut lagi dengan hukum dunio samo hukum akhirat. Pecak baru-baru ini tejingak oleh Kepolisian Sektor Polsek Sako ningkep sikok pelaku pencurian kotak amal Masjid Al Aqobah Komplek Pusri Sako Palembang. Cuman mirisnyo, pelaku pencurian ini ruponyo marbot atau wong yang dipercaya untuk ngurus Masjid Al Aqobah itu dewek. Waktu ditanyo pihak kepolisian, pelaku ini nekat maling kotak amal masjid sebesak 20 juta rupiah untuk biaya syukuran sunatan anaknyo. Astagfirullah, Mang, Mang. Percuma jugo dak berkah duitnyo men kamu jadi ngadoke acara sunatan anak kamu itu. Sikok lagi pelaku pencurian kotak amal rumah ibadah berhasil diamanke jajaran Reskrim Polrestabes Palembang. Pelaku yang benamo Henry alias Tojang harus tewas kerno ngelakuke perlawanan dengan meletupke senjato api kepada petugas yang nak ningkepnyo. Dari hasil laporan pihak kepolisian, pelaku ini sejak tahun 2018 sudem ngejalanke profesinyo sebagai pencuri atau maliang. Selain rumah kosong, pelaku ini sudem berapo kali bongkar masjid samo gereja. Nah, itulah kau. Kami keno. Duit kami diembek, dompet kami diembek. Kau jugo galak iko kau tu. Kami aku tunjuk kau. Mak mano? Ah, kami ni keno todong. Mak mano? Tapi kami sakit mau sini mau pundak mau kalau pingsan aku. Kurang sebelah lagi. Itu aku, tapi dio kasihan, Bang, lah. Iyo. Sudah berumur, Bang. Bener, Bang. Kito harus sebagai abdi masyarakat, iyo, Bang. Setidaknyo kito kasih nasihat lah, Bang. Kamu kan dua jadul, eh, dua jadul. Jadi apo masalah kamu nih? Kami ni keno todong. Nah, kami nak ngadu. Oh, yang pengamen, yang nonton pengamen. Oh. Padahal dio dak nyebut soal pengamen. Eh, aku kan lamo di Gunung Kawi. Lantai berapo? Lantai berapo? Iyo, lantai tigo. Jadi kami ni untuk pengamen nih, cobo kami ngasih ke solusi atau alternatif. Jadi misalnyo kalau ado pengamen, lebih baiknyo kamu cak jadi pengamen jugo. Nah, itu pertamo. Iyo. Pertamo. Jadi, yo, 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 contoh, yo. Sedelo wae wes emo tenang. Terus, Mo, terus, Mo. Mantep, Mo. Nah. Keduo, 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 keduo. Keduo, keduo, keduo. Tidak, itu tips kan belum selesai yang pertamo tadi tu kan. Dak nyambung jadi. Iyo. Yang keduo. Jadi yang keduo tu untuk kito antisipasi pengamen tu kito sediake duit besak. Hah? Contoh lagi, contoh lagi. Duit besak, jadi kito tu bawa duit yang pirannyo besak. Yang semeter apa yang 2 meteran? Belum dipotong. Yang belum dipotong. Belum dipotong. Belum potong. Nah, jadi mereka nangkap duitnyo nah, pasti mereka nolak. Kalau ketigo kamu icak-icak ayan. Hah? Contoh, contoh, icak-icak ayan. Ya. Misalnyo nyanyi. Aku pengamen, aku pengamen, aku pengamen. Aku rindu. Aku rindu. Jadi sementara itulah tips-tips dari kami. Dah, kami nak pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, hati-hati jalan. Yo, salatullah. Yo, makasih. Jadi, mak mano kito nak ngadu dengan siapo? Kota Palembang yang nak bebenah jadi kota metropolitan, kota yang bersih, aman, dan nyaman untuk wargonyo yang tinggal maupun tamu yang berkunjung ke Kota Pempek ini, harusnyo tetep dijago oleh seluruh lapisan masyarakat. Tapi, julukan kota ini pacak berubah dengan drastis jadi jelek nian, men masih ado wargonyo yang dak tertib ataupun buat kelakuan yang dinilai tamu atau wisatawan sudah idak pantes, apolagi sampe melanggar hukum. Pecak baru-baru ini yang lagi siru di kawasan destinasi wisata Benteng Kota Besak Palembang, ado tigo ikok pemuda yang lagi santai dan ngobrol-ngobrol di kawasan itu. Didatengi sejumlah pengamen. Dari info yang tersebar, tigo ikok pemuda ini la ngenjuk duit ke pengamen tersebut. Cuman pengamen ini tekak bantah nian, dak nerimo, nak minta lebih. Alangke lemak kau nyari duit, ponaan. La makso sambil meras pulo. Jadilah dienjuk wong dikit, asal berkat, tiduk nyenyak. Lanjut cerito, tigo ikok pemuda ini dak galak ngenjuk lebih. Ruponyo gerombolan pengamen tadi laju esmosi dan ngeroyok tigo ikok pemuda tadi. Terus, korban laju belari. Untung bae ado anggota polisi yang sedang patroli di kawasan tersebut. Laju kocar-kacir rombongan pengamen nyambil premanisme tadi. Nih, kau ponaan, masih selamet pulo. Men ketingkep tadi, asli kau laju nginep di kantor polisi. Polisi terus ngarahke tigo ikok pemuda ini buat laporan di kantor polisi, supayo biso ditindaklanjuti. Nih, kamu yang nyamar jadi pengamen di BKB tadi, berentilah. Polisi dak segen ngembek tindakan. Kalu kamu masih bae buat ulah dan resahke masyarakat, laju nian.